Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? Donc, ass-agi nerza-d ar yiwen uḥbib, dagi di 17e. 17e, donc aql-aɣ dagi. Azul fell-awen irkelli. 17e, d yiwet la brasserie, neɣ d yiwen lbar, kul yiwen amek i s-yeqqar. Leqbayel akk presque i yellan dagi. Atan yesɛa kullec, menu. D ayen kan yekkat ciṭuḥ ugeffur. Donc, ha-t-an restaurant O Rigolo Bar. O Rigolo, i wid iḥemmlen ad ḍsen, am Ḥmed Aberkan. I wid yettaḍsan, i wid iḥemmlen ad ḍsen. Donc, lbar-agi, Leqbayel, di 17e, en face n Carrefour City, atan Carrefour dinna. Donc, tzemreḍ ad txedmeḍ les courses-inek. Ad tɛeddiḍ ɣer lbar-agi, ad tesweḍ tabyirt, neɣ ad tesweḍ, ad teččeḍ. Donc, ad tzemreḍ ad txedmeḍ les courses dagi. Donc, nesɛa yiwen. Ayen i k-yehwan. Bon, tura, ad d-tiniḍ, Ad d-iniɣ déjà, ça fait plaisir, nemmuger gma-tneɣ Dda Ḥmed. Win yebɣan ad isew un coup, merḥba yes ar dagi. Voilà. Ad awen-d-yefk l'adresse Dda Ḥmed. 180 avenue de Clichy. Voilà. Voilà. 17e, ah. 17e. Donc, 180 avenue de Clichy, lbar O Rigolo, merḥba yes-wen. Aṭas n lmaklat i yellan. Sɛan les pâtes au saumon, les pâtes au fromage, les pâtes, la carbonara, les cheeseburgers, les chicken, les tacos, kulci yella dagi. Les tacos-agi di tmurt kan i llan. Llan les plats diɣen, yernu rexsen. Le faux filet, les frites 10 euros. Kulci atan pavé, kulci yella. C'est l'entrecôte, 14 euros. Ad teččeḍ bien, ad tesgurgreḍ, ad tesweḍ, ad tqeṣreḍ en sécurité, d Leqbayel akk i yellan. Kkes aɣbel, kkes aɣilif, ur tewḥicet ara. Donc, ad d-iniɣ kan, azul fell-awen irkelli, ugad yebɣan ad d-ruḥen, ad d-asen ar dagi, ad ɛeddiɣ akkin bac ad t-id-filmiɣ. Donc voilà, atan ila l'hôtel même, ma tebɣiḍ ad tenseḍ. Ma yella truḥeḍ-d ar dagi, atan ila lbar, ila l'hôtel juste à côté, atan. Donc merḥba yes-wen akk ugad yebɣan ad d-asen ar dagi, ar lbar-agi, neɣ la brasserie-agi, neɣ kul yiwen atan d ameqqran, yesɛa la terrasse, yesɛa kullec. Voilà. Ha-t-an. Amkan d azedgan, tranquille, lɛali-t, la rue Boulay, di 17e. Donc, win yebɣan ad d-iruḥ. Akken i wen-d-nniɣ, xas tesɛiḍ les courses, xas teffɣeḍ-d i lxedma, ur tesɛiḍ, ur testufaḍ ara ad d-taɣeḍ lḥaǧa, tebɣiḍ ad tɛeddiḍ dans un bar, mais yella Carrefour juste à côté, truḥeḍ ad d-teqḍuḍ ciṭuḥ ayen ara teččeḍ, ad tawiḍ ayen ara teččeḍ. Donc ad d-iniɣ akk, merḥba yes-wen ar umkan-agi, amkan lɛali d azedgan. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Voilà, les places llant. Nɛawen-it déjà le menu yelha. Wagi d leḥbab akk-nni, gerrzen akk. Atan, waṣi teɣli, yeɣli-d ugeffur. Lameɛna atan yella lɣaci. Acu yelha ma tesleḍ akka belli d aqbayli i yesɛan akk ccɣel-agi. Tikkelt-nni iɛeddan teẓram, 14e, 15e d Leqbayel akk. Dagi 17e diɣ kif kif. Mi ara nettwali akka Leqbayel akk, ttaṭṭafen akk ccɣel-agi, ttaṭṭafen les brasseries, ttaṭṭafen les grands commerces, sɛan akk imekwan n lxedma, axaṭer mačči weḥd-s ara yexdem, sûr wigi akk yellan dagi d ixeddamen n Leqbayel akk diɣen. Donc wa yettɛawan wa, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Ad wen-iniɣ tanemmirt akk i Yiqbayliyen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, merḥba yes-wen ar, akken i wen-d-nniɣ, ar Café Bar O Rigolo. Café Bar O Rigolo, ahat tessnem-t akk, ahat teslam yes. Ruḥet-d, merḥba yes-wen, ad teččem, ad teswem, Mačči baṭel meɛna, c'est normal. Ad txellṣem, ah. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad s-iniɣ diɣen takit akk i wigi ɣ-d-iɛerḍen ar dagi. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Nḥemmel-iken aṭas. Ad wen-d-iniɣ ar tufat, d ageffur mliḥ. Ilaq ad kecmeɣ ar daxel. Ad d-waliɣ ciṭuḥ, ad wen-d-sekneɣ ma tebɣam kif kif lbar-agi diɣen. Donc, ur ttagad. Voilà, donc d azedgan, kulci d azedgan, kulci ihegga. Win yebɣan ad yečč, win yebɣan ad yefḍer. Atan, tout est propre. Atan, ulac inselmen dagi, ulac wid yettẓallan, ḥaca wid ittessen. Ulac tiḥsirin i lqaɛa, ulac ṭṭwabel ikersiwen, axaṭer dagi netqeddem, mačči nettuɣal ara ar deffir. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Donc, mreḥba yes-wen ar lbar Au Rigolo. Awa, xaṭi a yemma, ugadeɣ. Ugadeɣ. Ugadeɣ ad k-awin. Ad d-regmen akk après wigi. Ma wwin-iyi, wala sin d Ḥmed abrid. Ah bon? Waqila ad k-awin ara ṭṭfeɣ amkan-ik meqqar. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Mreḥba yes-wen ar lbar-agi. Tanemmirt.